الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون इन आयात का तर्जुमा है Demin okudum ayet-i kerimelerin meali şöyledir. Ey inananlar, Allah'tan sabır ve dua ile yardım dileyin. Allah sabır edenlerle birdir şüphesiz. Her kim Allah yolunda katledilirse onlara ölü demeyin. Onlar diridirler. Ancak siz o şuura sahip değilsiniz. Biz mutlaka sizi biraz korku, biraz açlık, malların eksikliği, canlarının ve meyvelerin eksikliğiyle deneyeceğiz. Sabredenlere müjde ver. Onlara her ne zaman bir musibet gelirse onlar derler ki biz şüphesiz Allah'ınız ve ancak ona döneceğiz. Dönenleriz. İşte Allah-u Teala tarafından üzerinde bereket ve rahmet olanlar da bunlardır ve hidayete kavuşmuş olanlar da bunlardır. Geçen günlerde Endonezya'da hayvanlık ve zulüm göstererek Ahmediye cemaatinin muhalifleri 3 Ahmedi'yi şehit ettiler. Bundan her Ahmedi üzüntü içindedir. Ancak nasıl ki daima Allah-u Teala'nın buyruklarına bağlı kalarak Ahmediye cemaatinin bir cemaat olarak ve her Ahmedi'nin bir mümin olarak yolu bu olmuştur ki biz sabır gösteriyoruz. Kendi canımızı, malımızı her çeşit zarara girdiğimiz her zamanda Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kalarak ona tahammül ediyoruz.
ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun deriz. हम अल्लाह ही के हैं और उसी की तरफ लौटने वाले हैं। Biz şüphesiz Allah'ınız ve ona döneriz. Müminlerin alametini böyle beyan etmiştir Allah-u Teala. तिलावत की हैं। Bu ayetler demin okuduğum, आज अहमदियों से ज़्यादा कौन समझ सकता है? bunlar bunu Ahmedilerden daha fazla kim anlayabilir? हमसे ये सलूक करता है और हम Düşman sık sık bizimle bu muamele yapar bize karşı ve biz sık sık bu ayetleri gözlerimizin önünde bulundurarak bunları tekrar ederiz. माल की कुर्बानियाँ चाहे Can ve mal fedakarlığı हिंदी दे रहा है, ister Endonezya'daki Ahmedi पाकिस्तान olsun, दे रहा हो, ister Pakistan'daki Ahmedi olsun yahut başka bir ülkenin Ahmedi olsun, मौलाना शान का मुजाहिरा करने की रूह हजरत müminane şanın göstermenin ruhu हर जगह Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın aşığı bizim kalbimize yaratmıştır. O da bütün dünyadaki Ahmediler için ortak bir değer halindedir. जो नुकसान पहुंचाया जा रहा है, Yüce Rabbimiz uğruna खुदा ताला zarara uğruyoruz. Allah uğruna कुर्बानी का मुतालबा किया जा रहा है। bizden fedakarlık isteniyor. इस जवाब की तलकीन हमें फरमाई है और Buna şöyle cevap vermemizi bize Allah-u Teala beyan etmiştir ve bu cevap हमारे माका व सैयद cevabın fiili muzaharesi onu göstermiştir. Fiilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynen fiilen bunu göstermiştir. Ve eshabına da aynı ruh üflemiş idi. Onlar fiilen bunun örneklerini sergilediler. Her peygambere inananlara, onların düşmanlara hayatlarını daralttılar. Her zamanın firavunları iman edenleri candan धोने या अपने canlarını almaları konusunda किसी एक का इंतखाब yahut imanlarından शर्त रखी ya canlarından feda edin yahut da imanlarınızı feda edin dediysek iman edenler daima imanlarını bağlı kaldılar ve kuvvetli bir şekilde ona bağlı kaldılar. कि हमारे Hz. Musa Aleyhisselam zamanında dahi sihirbazlar इस्लाम जो anladılar. Bizim sihirimizin önünde Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ileri sürdüğü dünyadaki sihir değildir. एक ऐसा Aksine Allah'ın yardımıdır. जिसका दुनियावी तदबीरों से Öyle bir mucizedir ki dünyada biz ona karşı koyamayız. कि जो पैगाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दे रहे हैं Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı ilahi bir mesajdır. Bunu anladıktan sonra hemen ona inandılar. तो इस पर फिरौनियत को बड़ी ठेस पहुंची। Bunun üzerine Firavunluğu sendeledi उसने कहा ve इस çok öfkelendi. मैं तुम्हें ऐसी इबरतनाक सजा दूंगा Yaptığınızın öyle ibret verici ceza vereceğim ki ebediyen unutmayacaksınız onu. उनको यही जवाब Bunun üzerine iman edenler Firavun'a şu cevap verdiler. तुम्हें खुदा ताला के निशानात पर फौकियत नहीं दे सकते। खुदा ताला Biz seni Allah-u Teala'nın mucizelerinden daha üstün tutamayız. तकास Fakze ma anta qad innema takzil हयात दुनिया innema takzi hazil hayat dünya. हमारे ईमानों को फेरने के लिए कि तू जितना जोर लगा सकता है Bizim imanımızı döndürmek için ne kadar çaba sarf edebilirsen et. हमारी इस दुनिया को दुनियावी जिंदगी को ही खत्म कर सकता Sen yalnız bu dünya hayatını sona erdirebilirsin. है। Ancak आने के बाद iman ettikten sonra ताला की खातिर कुर्बान होकर हमें जो मिलने Yüce Allah uğruna fedakarlık yaparak elde edeceğimiz जिसका तेरी बादशाहत तसव्वुर भी नहीं कर सकती। senin padişahlığın düşünemediğinden daha üstündür. इस ईमान Onun için eğer Musa Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar bu imanı gösterebiliyorlarsa biz
और खातमुल अंबिया Efdelur Rusul, Hatemul Nebiyyin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlarız. इस पर अमल करने से Ona kamil şeriyet indirildi ki ona bağlı kalmakla, ona uymakla biz imanın son derecesine ulaşabiliriz. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के मुताबिक Ve daha sonra Resulullah'ın önceden verdiği habere göre gelecek olan Mesih ve Muhammedi'ye inananlarız. फिर Ki o imanı gökyüzünden, ülker yıldızdan getirerek mucizelerle bizim imanlarımızı kuvvetlendirmiştir. हम आज के फिरौनों या फिरौन के चेलों Onun için biz acaba bugünkü Firavun yahut onların öğrencilerinden korkarak imanlarımızı zayi mi edeceğiz? बशर साबिरीन की Oysa Allah-u Teala bize Beşşer-i Sabirinin müjdesini vermektedir. और जान Bize sabır göstermek ve can feda etmek neticesinde ebedi hayatın müjdesini vermektedir. ईमान की इस हालत पर पहुंचे हों Onun için उन्हें ना imanın bu durumuna ermiş olanları korkutmaları yıldıramazlar. Zulüm ve barbarlığın sonu dahi onları imanlarından caydıramaz. ए दुश्मनान अहमदियत जो दुनिया के किसी भी कोने में Onun için ey Ahmediye'nin düşmanları dünyanın hangi köşesinde olursanız olun, भी जुल्म रखना चाहते हो रवा रखना चाहते हो रख लो Ahmediye hangi zulüm yapmak isterseniz edin. सरे Ancak bizi bizim imanımızdan asla döndüremezsiniz. जगह के अहमदी से तुम यही जवाब सुनोगे Her yerin Ahmedilerinden aynı cevap duyacaksınız. Fakze ma antakaz. हमें Siz ne yaparsanız yapın, bizi imanlarımızdan döndüremezsiniz inşallah Teala. दुश्मन Endonezya'daki Ahmediler dahi düşmana aynı cevap verdiler. इन लोगों को पहले ही धमकी Zaman zaman onlara लेकिन onlar korkutuyorlardı daha önceden. Fakat iman ile süslenmiş olan bu insanlar bu korkutmalara asla aldırış etmediler. जहाँ ये वाकया Bu küçücük bir cemaattir. Bu hadisenin yaşandığı yalnız 30 kişilik bir cemaattir orada. Orada kadın ve çocuklar dahi bunun kapsamındadır. 7 aile vardır yalnız orada. इस बात Ancak onların hepsi के सामने घुटने टेकने पर राजी न थे düşmanın önünde baş eğmek istemiyorlardı. Ve cemaatten ayrılmak asla istemiyorlardı. Bu sözde mollaların arkasından da yürümek istemediler. जो उनके चेले थे उनका सबसे बड़ा मुतालबा ये था Molla yahut onların öğrencilerinin en büyük isteği buydu ki mualliminizi buradan çıkarın. कोई गैर नहीं था कोई बाहर से आया वो नहीं था Muallim dışarıdan gelmiş olan birisi değildi. वहीं का बाशिंदा था Aynı o kasabada yaşayan birisiydi. Oranın vatandaşıydı. जब मुखालफत Kısacası हद से ज़्यादा बढ़नी शुरू हुई, muhalifet तो साथ aşırı olunca बातों के 20 खुदाम मुख्तलिफ वक्तों में ड्यूटी के लिए वहाँ आया करते थे। yakındaki cemaatin 20 huddam gençler görev için oraya gelirlerdi. उसमें आके बैठते थे वो कि ये लोग कहीं Orada merkezde bulunurlardı onlar. कर लें Onlar merkezimize el atmasınlar. Çünkü genellikle polis onlara yardım etmektedir इन लोगों का ve कि bize karşı bunların muamelesi hep böyle हम olmuştur. अपना कोई मकान या मिशन हाउस या मस्जिद खाली करते हैं इनके कहने पर इंसानिया के इन Biz लोगों के ev yahut merkezimizi boşalttığımız zaman yöneticilerin isteğine bağlı olarak hemen oraya kilit vururlar yahut ötekilerin ellerine, düşmanlarımızın, muhaliflerimizin eline verirler. कई साल से तजुर्बा Yahut onlar eğer ele geçirirlerse asla tekrar eli bize aldırmazlar. Geçen sene birkaç seneden beri hep böyle muamele eder. Onun için biz karar verdik ki asla yerimizi boşaltmayacağız. Bizim merkezimizde idiler bu gençler ve içeride oturuyorlardı. Bu zalimler saldırıya geçtikleri zaman içeri girerek डंडों से जख्मी करके sopalarla, taşlarla ve kamalarla onları dışarı çıkardılar. Orada polis dahi vardı dışarıda ve bunu görüyordu. 3 अहमदियों को शहीद किया
और 5 को जख्मी 3 Ahmedi'yi şehit ettiler ve 5 Ahmedi'yi yaraladılar. Siz haber duydunuz. अफराद Ancak Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin fertlerinin उसी तरह मजबूत है। iman durumu aynen kuvvetlidir. Daha da kuvvetlidir şimdi eskisinden. ये सब कुछ Bütün bunlar ढाई जालमाना तरीक पर किया गया। ज़माना çok zalimane şekilde yapıldı. फार की मिसाल कायम Cahiliye zamanının kafirlerin örneğini ileri sürdüler. कि इन नाम नहाद जालिम मुसलमानों ने Yazık olan budur ki bu sözde Müslümanlar उस रहमत her zaman yaptıkları gibi Rahmetüllel Alemin adına yaptılar bunu. O da rahmetleri dağıtmak için geldiydi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. में भी बाज़ असूल मुकर्रर फरमाए थे। O yüce peygamber savaşta da bazı usullere tabi idi ve mutlaka tabi kalmamızı istiyordu. उनके बाद Savaşta दी थी öldürülen muhalifler hakkında da onlara रवाइश था। emir vermişti. Musle yapılmayacak. Yani o çehreleri, şekilleri bozulmayacak. Arabistan'da yapıldığı gibi. Çünkü bu hiçbir şekilde uygun değildir. Naaşlara saygısızlık yapmak. अदना असूलों Din bir yana insanlığın en küçük usullere dahi aykırıdır. हमारे अहमदियों पर हमला करने वाले Ancak जालिमों ने bizim Ahmedilere saldıran bu zalimler लाशों की öyle zalimane bir şekilde लाशें पहचानी नहीं जाती। naaşları saygısızlık yaptılar ki onları tanımak mümkün değildi. İlk raporda फिर जो दोबारा diğer insanların ismi yazılıydı. Sonra ikinci defa tanınınca hayır bunlar başkadır diye yazdılar. उनके अजीज़ों ने आके फिर मुख्तलिफ निशानियों से Onların akrabaları gelerek değişik alametlerle onları o naaşları tanıdılar. तो लाशों की बेहरमती में कुफार को ही मात कर Bunlar naaşlara saygısızlık yapmak konusunda kafirleri dahi geride bıraktılar. हमारा दिल Ancak bizim kalbimiz जो हमारे प्यारों की bunların bu kötü hareket bizim sevgili dostlarımızı şehit etmek ve onların naaşlara yaptıkları saygısızlıktan dolayı biz üzgünüz लेकिन ve rahatsızız. जुल्म जो इन्होंने Ancak किया, जैसा कि मैंने पहले कहा en büyük zulüm bunların yaptıkları daha önce söylediğim gibi कि ये सब şudur ki हमारे आका व मौला bütün bunlar इंसानियत bizim Efendimiz insanların सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम lara minnet eden rahmetullahi alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem adına yaptılar bunu. ये इस कदर En üzücü olan da budur. Bu o kadar zalimane bir iş idi ki दिए ülkedeki matbaa dahi bunun haberlerini verdiler ve video göstermediler मुल्की और गैर मुल्की दोनों प्रेस ki bu insanlığa aykırıdır. Hem yerel hem de मनाजर जो हैं ये हम नहीं dış basın biz bunu gösteremeyiz insanlığa aykırı olan bu manzaraları diye göstermediler. अमूमन खबरें दे देता है इस किस्म Al Jazeera kanalı genellikle bu gibi haberler verir. उसने भी कानों को हाथ लगाया Bu hareketlerde onlar dahi tövbe ettiler. खबरों ने बताया कि ये खौफ Al Jazeera kendi haberinde dedi ki çok korkunç पुलिस खड़ी थी bir manzara idi. और एक जुलूस Polis vardı अहमदियों घरों पर हमलावर था। ve bir yürüyüş Ahmedilerin evlerine saldırıyordu. कत्ल वारत शुरू होती है Sonra adamları öldürmeye başladılar पत्थरों ve 3 kişiyi çırılçıplak और नेजों से मारा गया। kamalarla ve ये कहते हैं taşlarla, sopalarla dövdüler. तस्वीरें Bunun खींची हैं resmi çekilmiştir. Öyle değil ki biz onları gösterelim. कमीशन ने कहा है Asya İnsan Hakları Komisyonu dedi ki Ahmediler hakkında aleyhinde bu zalimane iş yapılmıştır. Yerel insanlar सही समझ bunu Endonezya'nın ulema konseyine göre doğru görüyorlar, yapanlar. जो आज से Bugünkü ulemalar bunlardır. हजारों साल पहले के जाहिलाना और जालमाना काम Bundan इस्लाम के नाम पर seneler, की मुसलमानों को तरगीब दिला रहे हैं। binlerce sene önce var olan yasaları yürürlüğe koymaya çalışıyorlar ve Ahmediler aleyhinde insanları kışkırtıyorlar. The Economist yazdı ki bu zulüm की वजह से नहीं हुआ Müslümanlar ve Hristiyanların kavgaları neticesinde olmamıştır.
Aksine Müslüman olarak adlandırılanlar Müslümanlar aleyhinde bunu yaptılar. Sonra yazıyor ki eğer birisi bu zalimane filmi görebiliyorsa, onun gücü varsa göreceksiniz ki bu zalimane bambaşka bir şekildeydi bu zalimane hareket. Bugünkü kültürlü dünyadan uzaktır. Sonra diyor ki diğer vatandaşları dahi korkutmuştur bu manzaralar. Bizim orada birçok Ahmedi bunu gördüler videolarını. Her kim onu gördüyse bana yazdı ki bir dakikadan fazla biz onu göremedik. Bir kadın dedi ki ben çocuklarımdan gizli olarak gördüm ve ağlamaya başladım. Çocuklar diyordu ki niye bizim annemiz ağlıyor? Aynı şekilde Cezayir'den bir Ahmedi yanıma geldi ve zikreder etmez ağlamaya başladı. Öyle korkunç bir manzaraydı ki insan tahammül edemez. Fakat bu insanlar kendi çocuklarının kalplerini dahi katılaştırdılar ki onlar bunu alkışladılar bu manzarayı görünce. New York Times, Financial Times, bütün bu gazeteler bu gibi haberler yazmışlardı. Jakarta Posta adlı bir gazete vardır. Orada bir yazanın bir yazısı vardır. O der ki Ahmediye cemaatinin üyelerine yeni saldırı hangi sebepten olursa olsun ancak şunu gösteriyor ki bizim toplumda azınlık için hiçbir kültürlü hisler yoktur, düşünceler. Bu Ahmediler dahi ve diğer dini gruplar dahi din ülkenin ilerlemesinde ortaktırlar. Eşit bir şekilde bu üzücü hadise Endonezya'nın tarihinde hiç unutulmaz bir hadise olmuştur. Sonra diyor ki kim diyor ki Ahmedi cemaatinin talimatı gayri İslamidir, onun için onların yaşamalarına izin yoktur. Bütün bunlar doğru yoldan sapmışlardır yahut saptırılmışlardır. Sonra der ki 20. asrın yeni düşüncesi ve Ahmedi bilginler bunu Endonezya'ya verdiler. Bizim liderlerimizde Serdar Suikarno da bunların içindeydi. Kur'an-ı Kerim'in tercümesini Ahmediye cemaatinin tercümesini okumuştu. Ve böylece kendi bilgisini arttırdı. Biz bu azınlık grubuna teşekkür borçluyuz. Ahmediye cemaatinin bu ülke için hizmetleri sayısızdır. Bu özettir bu konunun, yazdığı konunun, makalenin. Yogyakarta'nın İslami Üniversitesi'nin bir hocasıdır bunu yazan. Jakarta Post, Jakarta Guru gibi gazeteler haber verdiler ve kesin bir şekilde bu hareketi kınadılar, reddettiler. Ve hükümetin dikkatini çektiler. En az oradaki medya ve okumuş tahsili insanlarda bir cesaret vardır ki zulüm aleyhinde ses çıkartırlar. Ve bunlardan memleketin iyiliği beklenebilir. Keşke Pakistan'daki Ahmedi, Pakistan'daki okumuşlarda ve basınlarda da bu cesaret olsun. Endonezya'da Ahmedi cemaatine muhalefet bu yeni değildir. Daima ilahi cemaatlara karşı şeytan daima böyle davranmıştır. Ahmediye cemaati dahi şu yahut bu şekilde özellikle İslam ülkelerinde muhalefet ile karşı karşıya kalmıştır. Endonezya'da cemaatin yerleşiminden beri bu muhalefet var olmuştur. Daima Molla doğru yoldan sapmıştır. Ve Endonezya'dan cemaate daima muhalif olmuştur, kalmıştır.
मुल्ला का तो खैर तरीका यही है, वो किसी भी मुल्क का मुल्ला है Molla'nın yolu budur. Hangi ülkenin mollası olursa olsun hakkı kabul etmeyecek. Çünkü onların kendi çıkarları vardır. Onlar zannederler ki eğer hakkı kabul ederlerse onların bir şey elde edemeyecekler. Önemleri azalacak. असलियत ज़ाहिर हो जाएगी। Bilgilerinin aslı ortaya çıkacak. आज जमात इंडोनेशिया के Kısacası ben bugün Endonezya cemaatinin और जुल्मों का भी जिक्र कर देता ilk हूँ, और फिर शुहदा का जिक्र करूँगा। tarihinden ve biraz zulümlerden bahsedeceğim. Ondan sonra şehitlerden bahsedeceğim. Endonezya'da सानिया का आगाज़ और अहमदियत का पैगाम İslamiyet'in tekrar kalkışı ve Ahmediye cemaatinin मुझे अजीब रंग में oraya girişi çok olağanüstü bir şekilde olmuştur. हासिल है इसके Bu ülke şu iftihara sahiptir ki bunun 4 मरकज़ कादियान kişisi Ahmediye cemaatinin merkezi Kadiyan'a giderek orada Ahmedi olmak nasip oldu kendilerine ki hiç kimse birisi müballik Endonezya'ya gitmedi. Oradan 4 kişi kendileri Kadiyan'a geldiler ve Ahmedi olmak için gelmemişlerdi. Gezerek geldiler. Detayları şöyledir ki 1923 senesinde Sumatra'nın 4 genci Mevli Abu Bakar Eyyub Bey, मौलवी ज़ैनी Ahmet Nuruddin Bey, और हाजी मोहम्मद Mevli Zeyni Dahlan Bey, के हासिल की Hacı Mahmud Bey din bilgisini elde etmek için खुदा की तकदीर Sumatra'dan Hindistan'a geldiler. Allah'ın kaderi onları Kelkutta, Lucknow ve Lahor'dan sonra Kadiyan'a getirdi onları. चारों नौजवान Ağustos 1923 senesinde bunlar Kadiyan'da ikinci halifenin huzuruna çıktılar तालीम तरबियत का इंसान ve rica ettiler ki biz din bilgisi etmek istiyoruz. कबूल फरमाते हुए İkinci halife onların ricasını kabul ederek onların orada barınmalarını sağladı ve talebe iken dahi Ahmediye cemaatini tanıdılar ve cemaate girdiler. तो कादियान में बैत करने वाले इंडोनेशियन नौजवानों ने Kadiyan'da biat eden Endonezyalı gençler biat eden sonra मुल्क को Ahmediye nuru ile kendi ülkelerini aydınlatmaya karar verdiler. Kadiyan'dan kendi akrabalarına tebliğ mektuplarını yazdılar ve böylece Endonezya'da tebliğ için bir ortam söz konusu oldu. हो जब यूरोप से İkinci halife radıyallahu anhu Avrupa'dan geri gittiğinde 1924 senesinde 29 Kasım bir resepsiyon verildi kendisine ve bu gençler rica ettiler Endonezya'daki talebeler efendim bu doğu adacıklara da dikkat edin. O an Amirul Mu'minin izin verdi ki ben ya beni bir temsilcim sizin ülkenize gidecek. Ondan sonra Hazret Mevlevi Rahmet Ali seçti kendisi ve kendisini oraya gönderdi. के रास्ते O da gemi ile 1925 में इस मुल्क में Eylül 1925 senesinde oraya vardı. आचिया की एक Ve ilk olarak Sumatra'da तापा तुआन में Acıya adlı bir yerde Tabatuan'a gitti. जुबान मुख्तलिफ थी Oranın kültürü başkaydı, dil başkaydı. Yabancı insanlar idiler. तमाम इब्तदाई Tanıyan birisi yoktu. Fakat bütün bunlar ilk merhaleler ve zorluklar Hz. Mevlana'yı yıldıramadılar. और जुबान सीखने के साथ साथ उन्होंने इनफरादी तबलीग Ve dil öğrenmek ile birlikte kişisel tebliğe dahi girdi. Yapmaya başladı. Sonra ulemalarla हो गए münazaralar dahi başladı. Tartışmalar. Hz. Mevlana और चंद Allah-u Teala tarafından desteklendi, yardım gördü ve birkaç ay içinde Allah-u Teala'nın lütfuyla Endonezya'nın ilk cemaati oluştu. बैत की उसके बाद Ve 8 kişi cemaate katıldılar biat ederek ve ondan sonra yeni biatler ilave edildi. बहरहाल एक लंबी तफसील है। Kısacası bu uzun detaydır. मौलवी साहब को जैसा कि Hz. Mevlana मुश्किलात का सामना करना söylediğim gibi başlangıçta zorlukla karşılaştı. Bir dil meselesi de vardı, muhalefet vardı. वगैरह मुख्तलिफ थी, तो मदनी रवायात मुख्तलिफ थी।
kültür başkaydı, gelenekler başkaydı. Fakat söylediğim gibi Mevlana sahip bunlara üstün çıktı. Ulemalar orada fetva verdiler. Ahmedilerin kitapların okunmasın ve onların konuşmaları da dinlenmesin. Yerel Ahmedilerin sayısı çoğalınca oranın insanları yerel Ahmedilere boykot yapmaya başladılar. Öyle ki gazeteciler dahi hiçbir haber yayınlamak istemiyorlardı. Hiçbir yazı yazmaya razı değil idiler. O kadar fazla çoğaldı ki bu 3000 kişi Hz. Mevlana'nın evinin önünde orada durarak naralar atardı ve küfür ederlerdi, söverlerdi. Kısacası Hacı Mahmud Bey dahi oraya geldi. Mollalar onu zorla yazdırdılar ki ben Ahmediye cemaatini bırakıyorum ve bir broşür çıkarttılar ve ondan sonra Mevlana'ya muhalefet daha da arttı. Hacı Mahmud Bey sonradan kendine geldi ve ulemaların hilelerinden haberdar oldu. Allah-u Teala onu korudu ve ulemalar bunu anladılar. Bizim planımız başarısız olmuştur diye görünce Hz. Mevlana Rahmet Ali ülke dışına çıkartmaya çalıştılar. Hep birlikte ve hükümete gittiler, temsilcilere, yöneticilere. Ancak yöneticiler dediler ki din konusuna biz asla müdahale etmeyiz, araya girmeyiz. Bu böylece devam etti bu iş. Aralık 1927 senesinde Padang'da gayri Ahmedi ulemalarla bir tartışma oldu. Orada büyük alimler ve meşayihler ve gazetenin müdürleri ve yöneticiler vardı. O münazarada Hazreti cemaatin bilgini üstün çıktı. Olacaktı tabi zaten bu ve muhalif ulemalar başarısızlıkla karşılaştılar. Bunun neticesinde Ahmediye cemaatin tebliği daha da çoğaldı. Ve böylece bu arada üçüncü bir cemaat Doko adlı yerde oluştu Endonezya'da. 1929 senesinde Hz. Mevlana Rahmet Ali Ekim'de Kadiyan'a geri döndü ve 1930 senesinde tekrar onu Amirül Muminin 2. Halife Sumatra'ya gönderdi kendisini. Hz. Mevlana yardım için bir müballik daha istedi. Amirül Muminin bu ricayı da kabul etti ve Hz. Mevlana Muhammed Sadık gönderildi kendisiyle birlikte ve ikisi Endonezya'ya gittiler. Endonezya'da Ahmediye cemaati yayıldıkça Ahmediye cemaatine muhalefette de çoğalma oldu, artış oldu. İlk olarak 3 cemaat bu denemelerden geçti. Tapak Tuang cemaatine oranın Maharaja tarafından deneme yapıldı. Namaz kılmalarına izin verilmedi. Cuma namazı yasaklandı onlara ve tebliğ yasak edildi. Bütün bunlar onlara uygulandı. Oranın meharacası zulüm etti ve hepsini mecbur etti ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a el-İyazu billah yalancı desinler ve deccal desinler. Yoksa oradan sürülecekler. Bir Ahmedi Guru Ali'yi işinden atıldı. Tinku Abdülcelil ve onun küçük kardeşi Ahmedi olduğundan dolayı köyden çıkarıldılar. Kısacası Mevlevi Ebu Bakır Eyyub dahi bu arada Kadiyan'dan tahsilini tamamladıktan sonra oraya gittiydi. Farhan adlı yerde tebliğ yapıyordu. Kendisine tebliğ yapmak yasak edildi. Bir gün gece saat 12'den sonra bir polis memuru oranın sultanının emriyle birlikte kendisini yakalamak üzere geldi
ve orada bulunanların ismini yazdılar ve dedi ki siz ve में हाजिर हो जाएं। hepiniz sabahleyin bizim büromuza gelin. Sabahleyin Mevlevi sahip ve onun dostları polise gidince sorular soruldu kendisine. गिरफ्त करना चाहते थे, लेकिन अल्लाह ताला के फजल से Soru sorarak yakalamak istiyordu. Ancak Mevlevi Bey उन सवालों को जवाब देते çok firasetle, hikmetle bütün sorulara cevap verdi. फिर उसका जो चीफ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर था उसको बड़ा अच्छा असर हुआ। Etkilendi polis memuru और खंदा पेशानी ve आधा घंटा dikkatli bir şekilde के बारे में मालूमात yarım saat en az Ahmedi cemaati hakkında bilgi almaya devam etti. इन सबको रुखसत Ve daha sonra hürmetle onları salıverdi. Saygılı bir şekilde. जैसा कि मैंने बताया था कि इंडोनेशियन Söylediğim gibi हमने जमात अहमदिया की खिदमत Endonezya'daki makale yazarı Ahmediye cemaatinin hizmetinden bahsetmişti. कर देता हूँ Endonezya'nın oluşumusunda ondan da kısaca bahsedeyim. किस तरह Bu zikir daha önce oldu. क्या मुश्किलात शीश Cemaat nasıl orada oluştu? Ne gibi zorluklarla karşılaştılar? Her zaman olduğu gibi orada muhalefet devam etmiştir. Ancak इस बारे में Ahmediye cemaatinin hizmetleri neydi? Bu konuda beyan ediyorum. पाको हिंद से Endonezya'nın bağımsızlığı için Hindistan'dan Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir ses yükseltti. Kuvvetli bir şekilde ve diğer Müslümanlara dahi onlardan da istedi ki Endonezya'daki Müslümanların bağımsızlığına yardım etsinler. सानी ने 16 अगस्त 1946 İkinci Halife radıyallahu anh 16 Ağustos 1946 senesinde bir cuma hutbesinde bundan bahsetti. दुनिया भर के Kadiyan'dan merkezi basın dışında dünyadaki Ahmedi merkezlerde dahi Endonezya'nın bağımsızlığı için ses yükseltmeleri kendisine emredildi. Sonunda Endonezya bağımsızlığa kavuştu. कि जापानी हुकूमत Onun da detayları şöyledir ki सरकार ने Japon hükümetinin sona ermesiyle Doktor Suikarno 17 Ağustos 1945 senesinde bağımsızlığını ilan etti इस मौके ve Hollanda'ya karşı bir hareket başlatıldı. Orada Ahmediye cemaatinin müballikleri ve diğer Ahmediler 2. Halife radıyallahu anh'ın emrine göre पूरा हिस्सा लिया। bağımsızlık çabasına katıldılar ve müballikler ve cemaatin ileri gelenleri सैयद शाह hükümetle birlikte işbirliği haline geçtiler. Seyyid Şah Muhammed Bey Yogyakarta'ya gitti और इनसे दरख्वास्त ve Doktor Sukarno ile karşılaştı ve ona rica etti. इस मुल्क में Ben bağımsızlığın hareketine karışarak bu ülkede hizmet etmek istiyorum. आपके सपुर्द रेडियो Suikarno diğer işler dışında kendisine radyodan Urdu dilinde haberler yanlamaya görevini verdi. Malik Aziz Ahmed, Mali Abdülvahid kendisiyle birlikteydiler. 2-3 ay orada haberler verdiler. Seyyid Şah Muhammed Bey के इंडोनेशिया के bu harekete ortak oldu. अल्लाह ने कहा उनका जोश Endonezya'nın eski bir İçişleri Bakanı dedi ki शाह मोहम्मद साहब को अपनी biz Seyyid Şah Muhammed Bey'i kendi kavminin bir parçası olduğunu kabul ediyoruz. Bu Hindistanlı değil, bizdendir. शाह मोहम्मद साहब की खिदमत का एतराफ़ इस तरह से है सैयद Şah Muhammed Bey'in hizmetleri böyle kabul ediyor ki Seyyid Şah Muhammed bağımsızlığı, Endonezya'nın bağımsızlığı konusunda ileri sürdüğü hizmetleri kabul ederek में ज़ेरे ख़त 3 Ağustos 1957 senesinde Endonezya और ये सनद जनरल kendisine bir diploma verildi दी गई। ve bas सैयद शाह मोहम्मद साहब bir bakanlık tarafından verildi kendisine ve kabul ettiler ki biz Seyyid Şah Muhammed Bey'i Jakarta'da Ahmediye cemaatinin müballiğinin hizmetlerini kabul ediyoruz. हुकूमत Hindistan, Endonezya'daki kavim ve hükümet ve जदोजहद आज़ादी के ज़मन में उस ज़माने में सर अंजाम दी। Endonezya Cumhuriyeti için yaptığı hizmeti değer veriyoruz buna. में जनाब
जनाब मसूफ ने हमेशा अपनी दिमागी काबिलियत और दीगर Kendisi daima beynini kullanmıştır ve diğer yeteneklerle kesinli bir şekilde bütün dünyadaki dünyanın dikkatini buna yöne çekmiştir ki Endonezya'daki bağımsızlık hareketi haklıdır. Hollanda hükümeti Yogyakarta ve Endonezya'ya saldırarak ele geçirdiler. O zaman dahi Mevlana Bey bizim çabamızda yardım etmeye devam etti. Sonra diyor ki Birleşmiş Milletler'in kararına göre Jakarta'dan Hollandalı ordular çıktılar ve yeni hükümet kurulunca Mevlana o komitenin üyesiydi. Yeni bir ülkeye hazırlamak için kurulmuştu bu komite. Prezident Sukarno Endonezya'ya geldiği zaman kendisine hoş geldiniz diyenler arasında da vardı Mevlana Bey. Hollanda hükümetinden yetki aldıktan sonra Sadr Sukarno Jakarta'ya gelince Mevlana Sukarno ile birlikte olan kafiledeydi ve tek gayrı yabancıydı o kafilede. Yogyakarta'ya gelince Mevlana radyoda Urduca veriyordu. Sonra Ahmediye misyonunun görevlisi olarak hizmetlerini sürdürdü. Endonezya'nın ilk reisi cumhuru Kur'an-ı Kerim'de dahi Pakistan'dan okumuştu. Kendi kitabı bunda yazıyor ki Di Bawah Bandara Revolution yani de yazıyor ki ben Ahmedilerin bazı meseleleriyle hemfikir değilim, inkar ediyorum. Fakat yine de onun talimatı ve onun faydalarını kabul ediyorum. Bana yazılı olarak elime geçti ve akıl ve yeni şartlara en uygunuydu ve aç fikirliliği yaratan yazılarıydı bunlar. Bunlar yalnız sözle ya fiilen değildi, meşveret olarak değildi, danışmalar şeklinde değildi. Aksine bazı Ahmediler kendi hayatlarını vererek şehitler arasına dahi katıldılar. Mesela Radin Mohyuddin Sadr Cemaat Endonezya Endonezya'nın komitesinin üyesiydi. Hollanda ordusu kendisini kaçırdı ve sonra şehit etti. Ahmediye'nin kanı dahi bunun onlara ortaktır. Bu Ahmediye cemaatinin o ülkeler için hizmetleri böyledir ve işler böyledir. Hizmetlerinden etmek ancak ulemalar ve şiddetten yana olan güruhlar nasıl zulüm yaptılar, Ahmediye cemaatine zulüm ettiler. Bazı eski şehitler, Ahmediye cemaatinin şehitlerinden bahsedeceğim. 1947 senesinde 6 Ahmedi şehit edildi. Ceydat Bey, Sura Bey, Sari Sahip, Hacı Hasan Bey, Radin Saleh Bey, Dehlan Bey. Bu 6 kişi Singapur'un West Java köyünde şehit düştüler. Vehhabi bir güruh taşlarla ve sopalarla bunlara saldırdılar ve bunları aile üyelerinin önünde döve döve köye dışına götürdüler ve döve döve şehit ettiler. Darülislam güruhu saldırıdan önce bunlara dediler ki Ahmedi cemaatini terk edin, fakat bunlar bırakmadılar ve istikamet gösterdiler. Bu zalimane iş çok eskidir. 1949 senesinde şu Ahmediler şehit oldular. 2 sene sonra Sanusi Bey
मुकरम तहियान Omo Bey, Tahyan Sahib, मुकरम सोमा Sheruni Sahib, मुकरम Soma Bey, जुमली साहेब Jumli Sahib, साहेब मुकरम ओसोन Sarman Sahib, और Oson Sahib İdot sahiba और मुकरमा ओनिया ve İdot adlı bayan ve Onia, bunlar iki tane bayan şehit düştüler. इन अहमदिया सिंगापुर Bu Ahmediler bir köyde, में शहादत का मुकाम पाया Sangyang Labok adlı köyde şehit düştüler. और इस्लाम ने Bunları dahi Vehhabi adlı bir güruh bunları öldürdü. Evden çıkarlar, evlerinden ve orada zalimane bir şekilde döve döve bunları şehit ettiler. Bunlar dahi mecbur edildiler. Ahmediye cemaatinden tövbe ettiler fakat bunlar kabul etmediler ve istikamet gösterdiler. Ve bağlı kaldılar cemaate. फिर उसके बाद जमात अहमदिया की मुखालफत Daha sonra Ahmediye cemaatinin muhalifetinin उन 2000 bir devri 2001 senesinde başladı. जिसमें मुकरम पापूक हसन साहब वो 22 Papuk Hasan Bey शहीद किया गया आपकी उम्र şehit 55 düştü. साल थी 55 yaşındaydı. और तकरीबन 100 मुखालफिन अहमदियत ने मगरबी लंबोग के 100 गांव kişi की जमात पर हमला किया Lalova adlı köye saldırdılar. तबाह करना चाहते थे Cemaatin camisini yok etmek istiyorlardı. Papuş Bey diğer Ahmedilerle birlikte muhaliflerin saldırısının önüne durdu ve çok yaralandı ve bayıldı. Hastaneye götürüldü. Fakat kan akışı neticesinde yolda şehit oldu. साल थी 55 yaşındaydı. 2002 में 2002 senesinde हुकूमत के कारिंदे भी इन लोगों के साथ मिल गए hükümetin yöneticileri dahi zalimlerle birlikte oldular ve değişik zulümler yapıldı. Van Slor bölgede Ahmedi camileri taş attılar. 2 şehit ve 42 Ahmedilerin camlarını kırdılar. ऑर्डर जारी किया Oradaki hükümet bir मस्जिद का Ahmedilerin camiye girmelerini yasak etti. 2005 को 15 Temmuz 1905 senesinde Ahmedi cemaatin merkezi camisine yüzlerce insan saldırdılar ve binalara zarar verdiler. Polis gördü. Onların gözleri önünde. Bazı binalar ateşe verildi. दीगर इमारत को Ve yan kuruluşların büroları hepsi mühürlendi. Hükümet dahi şimdi onlarla beraberdir. 2005 senesinde 500 muhalif सियांजोर की 5 जमातों पर हमला किया Siyancor cemaatinin 5 cemaatine saldırdılar. Camilere zarar verdiler. हाउसेस को भी नुकसान Camları kırdılar. Merkeze zarar verdiler ve सारी चीजें जला birçok şey yağma edildi. 86 eve zarar verdiler. दिया गया सामान Bazı evler ateşe verildi मकामात पर ve yağma edildi. Bazı yerlerde Ahmedi medreselere zarar verildi. की कारें मोटरसाइकिल Bu ülkelerde Ahmedilerin 19 kitapları ve malzemeleri ateşe verildi. बजे 100 2005 senesinde geceleyin 100 muhalif cemaate saldırdılar. 3 eve zarar verdiler. 2 Ahmedi yaralandı. पांको Bu cemaatin Ahmedileri थे daha önce Fankor ve Silon'daydı. Orada 2002 senesinde saldırdılar ve bunları dışarı çıkarmışlardı. को भी जला दिया था Evlerini dahi ateşe verdiler ve camiyi dahi. Oradan hicret ederek bunlar Ketagong bölgesine gittiler. यहाँ भी हमला किया गया 2005 senesinde bunlara tekrar orada dahi saldırı yapıldı. हर जगह से हमें Fakat yine de अपने ईमान her yerde bunlar göğüs gerdiler zulümlere fakat imanlarını zayi etmediler. की जमात कीटा 2006 senesinde Kitagang cemaatine saldırı yapıldı. 23 eve zarar verdiler. 6 ev ateşe verildi. Dükkanlar yağma edildi. Onların hayvanları dahi ellerinden alındı. 129 adlı cemaat oradan bölgeyi bırakmak mecburiyetinde kaldılar. मौलवी की क़यादत ने मदरसों के तलबा ने Yerel bir molla 26 अहमदियों को यहाँ से ve onun öğrencileri 20 cami yıktılar ve 26 Ahmedi मुखालिफिन की तरफ
yeri bırakıp başka yere gitmeye mecbur oldu. Mahmud Camisi'ne 3. defa saldırı yapıldı. Bütün mobilyalar filan kırıldı. 500 tane muhalif cemaate saldırdılar. Muhalifler Mücahidin adlı gruptan idiler. Cemaatin 2 camisine zarar verdiler. Kırdılar her şeyi. 12 Kur'an-ı Kerim'i dahi ateşe verdiler. 9 cami mühürlendi. Evler zarar verildi ve 3 Ahmedi yaralandı. Mecbur oldular Ahmediler ve değişik yerlerde durum böyledir. Endonezya'nın durumu böyledir. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla imanları kuvvetlidir Ahmedilerin ve imandan yanadırlar. Ve her yaramazlığa sabır ile, hafsala ile, dua ile karşı koyuyorlar. Şimdi bu yeni şehadetler bu zulümün neticesidir. Birkaç sene önce başlamıştı bu. Fakat söylediğim gibi bu sene yerel basın dahi yazmıştır açık bir şekilde ve dış basın dahi yazmıştır ve çok meşhur olmuştur. Bu şehitlerden bahsedeceğim. İlk şehit Tuba Kos Chandra Mübarek Bey. Doğuma büyüme Ahmedi, 4 yaşındaydı. Cemaat merkezinde yaşıyordu. Bir karısı var. 5 aylık hamiledir. 8 ay evlilikten sonra ilk çocuk Vakfı Nau çocuğuydu. Vakfı Nau çocuğunun evrakını doldurmuştu. İnşallah bize gelir Vakfı Nau'ya katılır. Ziraat sekreteriydi. Oradaki toprak kendisine verilmişti, sorumlusuna. Çandayı verirdi hiç aksatmadan. Bütün hanedanı iyidir. Ahmedidirler. Bir gece önce karısı dedi ki bu saldırı yapıldığı zaman oraya gitmeyin. Ben 5 aylık hamileyim, bana bak. Ya bana bak yahut da cemaate bak. Dedi ki ben şu anda cemaati üstün tutuyorum. Yalnız sürücü olarak oraya gidecekti ve görevli hudamı oraya götürecekti. Daha oradaydı ki saldırıya geçtiler muhalifler. Güzel muamele yapardı dostlarına. Her namazı camide kılardı ve karısına da derdi ki namaz tam zamanında eda edilmeli. Cesaret dolu bir insandı. Chandra Mübarek Bey zikir edilen zat merkezde idi ve ön saflardaydı. Muhalifler kamerlarla saldırdılar ve dövdüler. Onun naaşını yere serdiler ve şeklini dahi bozdular. Tanınmıyordu fakat onun küçük kardeşi sonradan abisinin naaşı olduğunu tanıdı bir alametten. İkincisi Ahmet Bey Doğu Jakarta'dan idi. 38 yaşındaydı. 2002 senesinde cemaate katıldı. Karısı dışında 4 tane çocuğu var. Ahmediye cemaati 2000 senesinde cemaat ile tanıştılar. 4. halife oraya gittiği zaman bir Ahmedi dostu literatür verdi kendisine, okudu ve 2 sene araştırdıktan sonra cemaate katıldı. Daha sonra karısı dahi cemaate katıldı ve Ahmediye cemaatinin doğru olduğunu kabul etti. Ahmediye cemaatine girmesinden önce anne babasına iyi davranmıyordu. Ahmediye cemaatine katıldıktan sonra annesi ve babası çok memnun oldular çünkü muamelesi düzeldi. Annesi babasına saygı gösterirdi. Maneviyata da çok ilerledi. Ben tebliğ yapıyorum. Gökten yardım geldiğini koruyorum ve Allah-u Teala benim bütün ihtiyaçlarımı gideriyor. Bir defa para ihtiyaç vardı. Ev kirasını ödeyecekti. Ve günlük ihtiyaç vardı. Çok dua etti. Sonunda bir müddet sonra adamın birisi geldi ve götürdü onu. Ve elde verdiği parayla bütün ihtiyaçları karşılandı. Diğer insanlara yardım etmek istiyordu. Rüya gördü ve 1. halife, 2. halife
Hazret 3. halife 4. halife ile karşılaştı rüyada. वहीं तबलीग का बड़ा शौक था बहुत Birkaç çok Ahmedi yaptırdı. Tebliğ yapmayı çok severdi. Cesaretliydi. Sonradan geldi ama birçok kimseden ileri geçti. का वाकया इस तरह है कि जब हमला हुआ है तो वो सोनो साहब मिशन हाउस के अंदर थे Saldırı olduğu zaman merkezdeydi. से इनको Muhalifler kamalarla और बारी बारी kendisini şehit ettiler. Dışarı getirildi. İnsanların gözleri önünde लाश को मारते रहे पुलिस तमाशा देखती naaşı dövdüler. Polis araya girmedi. Naaşı tanınmadı. Başka bir hizmetçi başka bir insan zannederek उनको समझा लेकिन बाद में जब zannetti. Ancak daha sonra सही तरह देखा गया तो पता लगा कि ये iyice bakıldığı zaman naaşı tanındı. बरसोनो साहब में दूसरे खातम नहीं है रोनी पसानी साहब इनकी शहादत के वक्त Runi Pasani Bey शहादत के वक्त इनकी उम्र 35 साल थी şehadet zamanında 35 yaşındaydı. अभी 2 साल ही हुए 2008 senesinde 2 sene önce cemaate katılmıştı. पसमानगान Doğu Jakarta'dan idi. Karısı ve 2 tane kızı vardır. बैत से कबर 5 ve 6 yaşında. और बाज थे बरसोनो Daha önce Ahmediye cemaatten önce katil एक रात उन्होंने ve yol kesiciydi. Bir gece rüya gördü. Bir zat ile karşılaşıyorum. Başında sarık vardı. Bir gün द्वार पर तख्तस मसीह मौद evine तस्वीर देखकर कहने bir Ahmedi'nin evine gidince orada Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördü ve dedi ki ben rüya gördüydüm, bunu gördüydüm bu zatı. Ondan sonra cemaatin literatürünü okudu. 2008 senesinde biat etti. Cemaatine katıldıktan sonra और इनकी बीवी बहुत है tamamen değişti. कि रोनी Karısı hayret içindeydi. आप किस तरह बर्पा हुआ Bu manevi inkılap nasıl gerçekleşti? Mutlaka bir hayırın Allah-u Teala kabul etti ki bu kadar yüce bir onur verdi. Ahmediye cemaatini kabul etti. Bütün hep pislikleri, kötülükler bıraktıktan sonra ve ondan sonra şehit oldu. 5 namaz dışında teheccüd dahi eda ederdi. Cemaat kitaplarını daima okur. Çanda verir. Aksatmadan cesur bir insandı. अहमियत ने इसकी 2002 senede Ahmediye cemaatine tebliğ yaptı ve bunun tebliği neticesinde birçok kişi Ahmediye cemaatine katıldı. Önemli konusunda şu da vardı ki तौर पर मरने की ख्वाहिश है diyordu ki şehit olmak olarak ölmek istiyorum. Allah-u Teala onun bu isteğini de yerine getirdi. मुकर्रम बरसोनो साहब की तरह Uni Sarani Bey'in şehadeti gibi aynı şekilde oldu. Kamalarla, bıçaklarla saldırdılar ve ondan sonra öldürdüler. Ve ondan sonra naaşına da saygısızlık yaptılar. जिनको अल्लाह ताला ने İşte जन्नत की खुशखबरी दी bu insanlara Allah-u Teala cennetin müjdesini vermiştir. Onlar ebedi insanlardır. रोशन सितारे हैं Ahmediye cemaatinin gökyüzündeki en parlak yıldızlardır. Allah-u Teala derecelerini daha da yükseltsin ve Allah-u Teala onların varislerine dahi sabır ve hafsala versin ve onlara yardım etsin, korusun. Ahmediye cemaatinin Endonezya हर फर्द के ईमान में पहले her ferdinin imanını daha da kuvvetlendirsin. वसलाम ने Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam कश्फ का जिक्र फरमाते हुए bir keşiften bahsetmiştir. के नक्शे कदम पर चलने Hz. Sahibzade Abdüllatif Bey'e bağlı olarak का yaşayan bazı insanlardan bahsettiydi. Onlar arasında bu uzak bölgede yaşayan Ahmediler dahi onun kapsamındadır. Onlardan birçok insan Ahmediye halifelerini dahi görmediler. Fakat imanları kuvvetliydi. Örneği bulunmuyordu. काबिल तकलीद है Hilafet ile vefa alakaları vardı. Takdir edilmeye değer. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın keşfinden daha önce de bahsediyorum. तो उसका दोबारा बताता हूँ कशिफ यूं है आप फरमाते हैं Tekrar söylüyorum. Kaşif şöyledir. देखा कि हमारे Keşif durumunda ben gördüm ki सर्व की काटी गई bizim और मैंने जमीन में bostandan, bizim bahçeden bir आप ağaç kesildi. Dedim ki tekrar yerine कि खुदा ताला yerleştirin ki çoğalsın. Ben bunu öyle tabir ettim ki o Hz. Seyyid Abdüllatif Şehit'in yerine geçen birçok insan ortaya çıkacaktır. İşte bütün bu şehitler
kendi काबिल तकलीद मिसालें छोड़कर इस दुनिया से örnek अपने मौला en güzel örnekler bırakarak bu dünyadan ayrıldılar ve Mevlaların huzuruna hazır oldular, कादियान से geçtiler. Kadiyan'dan binlerce kilometre uzaklıkta dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu साबित करने वाले बन गए। kanıtlayan insanlar oldular bunlar. रहने वालों को भी Ancak biz geri kalanların dahi ईमानी हालतों का हर वक्त जायजा लेते रहना चाहिए। kendi imanlarımızı daima yoklamalıyız. हर शहादत के बाद Bizim ये अहद करना her şehadetten sonra şöyle karar vermemiz gerekir. Biz bu zulümler neticesinde सिर्फ ये नहीं कि अपने ईमानों को ज़ाया नहीं होने देंगे, बल्कि imanlarımızı zayi etmeyeceğiz. Aksine daha da çoğaltacağız imanlarımızı. İnşallah Teala. किसी किस्म की ऐसी हरकत नहीं करेंगे जिससे हमारी रवायात और हमारे सब Bizim geleneklere aykırı olan hiçbir harekete bulunmayacağız. पर हरफाता हो। Ülkelerimize vefalı kalacağız. Söylediğim gibi इंडोनेशिया भी Ahmediye cemaatinin Endonezya cemaati dahi Endonezya'nın bağımsızlığı एक किरदार ve ilerlemesi konusunda dahi bir rol oynadılar. जमात अहमदिया का हर फर्द जिस मुल्क Ahmediye cemaatinin her ferdi hangi ülkede yaşıyorsa yaşasın o ülkeye bağlıdır ve olmalıdır इंशाल्लाह da ve inşallah Teala daima vefalı kalacaktır. ताला है कि हम दुआ Bu vefa bizden şunu istiyor ki şöyle dua edelim. Ya Rabbi bizim ülkelerimizi zalimlerden koru भी ऐसे हाकिम मुसल्लत न करे ve bize öyle hakimler musallat olmasınlar ki onlar merhameti anlamayan olsunlar. के लिए Biz dünyadaki tedbirler için yasal yollara başvuruyoruz ama yasayı ihlal etmiyoruz. Evet, Rabbimizin önünde eğiliriz. करने से ज़्यादा निसार Yasal işlemlerden daha fazla Yüce Rabbimizin önünde eğilmek bizim yolumuzdur. Ona dua ederek Allah-u Teala'nın yardımına güveniyoruz. Onun rahmetlerine güveniyoruz. और अब भी हम हमेशा की तरह अल्लाह ताला Şimdi dahi biz हमेशा ebediyen Allah-u Teala'nın önüne eğileceğiz. Daima şu dua edin. Rabbana afriga lena sabran ve sabbit akdamna vansurna alel kavmil kafirin. Bu duayı okuyunuz. किसी एक के Allah-u Teala dua ediyorum. Aramızdan hiçbirisi imanını zayi etmesin, sendelemesin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e zikrederek आते हैं एक जगह कि आप şöyle diyor bir yerde. सहाबा Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara sabrı telkin etti. Sonunda bütün düşmanlar fena oldular. कि तुम देखोगे Bir zaman yakındır ki siz göreceksiniz ki bu yaramaz insanları göremezsiniz. किया है कि इस Allah-u Teala irade etmiştir ki bu pak cemaati yaysın dünyaya. चाहता Diyor ki eğer Allah-u Teala isteseydi bunlar eziyet veremezlerdi ve eziyet verenler ortaya çıkamazdı. Ancak Allah-u Teala onlar vasıtasıyla sabrın talimatını ileri sürmek istemektedir. दुख देता है या Her kim azar verirse ya tevbe eder, तो son netice bu olacak या फना हो जाता है। yahut da ya fena olacaktır. से कुछ तो है जिनकी Her kim bize eziyet verirse bazıları aralarında bazıları ıslah edecekler ve tevbe edecekler yahut kendileri helak olacaklar. Onun için dualarla ve sabır ile gayemize ulaşmak için her Ahmedi'nin görevidir, ilerlesin. हमें सब्र की Allah-u Teala bize sabır gücü versin ve yaramaz insanları yok etsin. इस्लाम से Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a अल्लाह ताला की बातों को पूरा Allah-u Teala'nın verdiği sözlerinin tamamlandığını görelim. Allah-u Teala bizi sığınmasına alsın ve düşmanlara ceza versin. Muhaliflerimize bizimle kişisel bir ihtilafları yoktur. Bütün bunlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlığı neticesinde olmaktadır. Ahmediler her yerde bu sona ermektedir. Allah-u Teala düşmanı ibret verici bir alamet haline getirsin. और जिनकी इस्लाह अल्लाह ताला की नज़र में Ve Allah-u Teala'nın gözünde ıslah edilmeyecekse Allah-u Teala onları çarçabuk ceza versin. अल्लाह ताला Yaralılar için dahi dua edin. Allah-u Teala onlara acil şifa versin. उन्हें अभी भी अस्पताल में 3 yaralı daha hastanededir. दिए गए हैं, उनकी सेहत
İkisi taburcu edilmiştir. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Endonezya'nın Ahmedilerine dahi söylemek istiyorum. Bütün Ahmedilerin duaları sizinle birliktedir. Değişik mektuplar alıyorum. Sizler için üzüntüden bahsediyorlar. Bu zulüm manzaraları orada gösterilmiştir. Değişik web site'larda bunlar her Ahmedi'yi diye bir sancı kalbinde yaratmıştır. Onun için sizin için dua etmektedirler. Allah-u Teala her Ahmedi'yi korusun ve her yaramazlıktan gelecekte her Ahmedi'yi korusun ve düşmanın planlarını onların üzerine geri göndersin. Şimdi bu şehitlerin cenaze namazını kıldıracağım. Onlarla birlikte dün Merdan'da bir hadise olmuştur. Pencab regimente bir saldırı neticesinde orada şehit düşenler arasında bir Ahmedi dahi vardı onların kapsamında. Daha yeni Pind Begoval'dan idi. Orada daha eğitim alıyordu. O da şehit olmuştur. Onu da bu cenazelerin kapsamına alın. Allah-u Teala mağfiret eylesin. Bizim iki müballik Mahmud Ahmed Munib ve Mübaşşir Ahmed'in yeğeniydi. Genç idi. Allah-u Teala anne babalarına sabır versin, hafıza versin. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.